Sekarang kita bikin bagian body. Saya menggunakan benang warna grey, hook nomor 3, dan juga siapkan marker. Di row pertama bikin magic ring, kemudian diisi 6 single crochet, row kedua increase 6 kali. Total di row kedua ada 12 single crochet. Nah, nanti letakkan marker di tiap-tiap awalan row ya. Row ketiga 1 single crochet, 1 increase, diulangi 6 kali. Total di row ketiga nanti ada 18 single crochet. Row keempat 2 single crochet increase, diulangi 6 kali. Total di row keempat ada 24 single crochet. Row kelima 3 single crochet increase, diulangi 6 kali. Total di row kelima ada 30 single crochet. Row ke-6 30 single crochet backward only. Row 7 sampai 9 30 single crochet. Row ke-10 3 single crochet decrease, diulangi 6 kali. Total di row ke-10 ada 24 single crochet. Row ke-11 24 single crochet. Row ke-12 ganti benang warna hitam. Row ke-12 sampai row ke-14 24 single crochet. Row ke-15 2 single crochet decrease, diulangi 6 kali. Total di row 15 ada 18 single crochet. Row ke-16 buat 18 single crochet. Row 17 buat 1 single crochet, 1 decrease, diulangi 6 kali. Totalnya di row ke-17 ada 12 single crochet.
masukkan dakron, kemudian lanjut bagian kepala, ganti benang warna coklat, langsung bikinnya di sini, langsung dirajut di sini. Bikin increase 12 kali. Total di bagian kepala yang row pertama ini nanti ada 24 single crochet. Bikin increase 12 kali. Row kedua 2 single crochet increase, diulangi 8 kali, totalnya ada 32 single crochet di row kedua. Row ketiga 3 single crochet increase, diulangi 8 kali, total di row ketiga ada 40 single crochet. Row keempat bikin 4 single crochet increase, diulangi 8 kali, total di row keempat ada 48 single crochet. Mulai row ke-5 sampai row ke-14 bikin 48 single crochet tanpa ada penambahan ataupun pengurangan. Row ke-15 bikin 4 single crochet decrease, diulangi 8 kali, total di row 15 ada 40 single crochet. Row ke-16 bikin 3 single crochet decrease, diulangi 8 kali, total di row ke-16 ada 32 single crochet. Row ke-17 bikin 2 single crochet decrease, diulangi 8 kali, total di row ke-17 ada 24 single crochet. Kemudian isi dakron ya secukupnya. Row ke-18 1 single crochet 1 decrease, diulangi 8 kali, total di row ke-18 ada 16 single crochet. Row ke-19 decrease 8 kali,
sekarang kita akan membuat bagian rambutnya. Row pertama bikin magic ring, kemudian diisi 12 single crochet. Kemudian kita slip stitch di bagian belakang di BLO-nya di sini. Nah, kemudian bikin chain 11. Ini sudah memulai membuat helai rambut ya. Helai pertama 11 chain seperti ini. Kemudian skip 1, masuk di lubang kedua, bikin 1 single crochet. Kemudian sisa 9 kita bikin half double crochet dari sini. Ini helai rambut pertama sudah jadi seperti ini. Kemudian nanti slip stitch di bagian back loopnya saja, di stitch sebelahnya bagian back loop seperti ini, slip stitch. Kemudian buat helai kedua sampai helai keempat dengan cara yang sama, bikin 11 chain, kemudian skip 1, lalu 1 single crochet, kemudian 9 half double crochet. Helai rambut kelima, bikin 15 chain, kemudian skip 1, lalu 1 single crochet dan 13 half double crochet. Helai rambut ke-6 bikin 20 chain, kemudian skip 1, bikin 1 single crochet, kemudian 18 half double crochet. Helai ke-7 sampai helai ke-11 caranya sama, yaitu bikin chain 20, kemudian 1 single crochet, kemudian 18 half double crochet. Helai ke-12 slip stitch dulu, kemudian bikin 15 chain, skip 1, kemudian 1 single crochet dan 13 half double crochet. Helai ke-13 sampai helai ke-15 caranya sama, bikin 11 chain, kemudian skip 1, bikin 1 single crochet dan 9 half double crochet. Nanti slip stitch di bagian front loopnya. Lanjut ke helai rambut yang ke-16. Nah, nanti helai 16 sampai 24 polanya sama ya, bikin 20 chain, kemudian 1 single crochet dan 18 half double crochet. Nah, helai ke-16 nya seperti ini ya, panjang. Kemudian helai ke-17 sampai terakhir ini bikinnya di bagian front loop sini, kelihatan ya. Nah, di sini buat memutar ya sampai selesai.